Wa asyhadu an la ilaha illallah al-wahidu al-ghaffaru. Dan lun saksi. Mana asyhadu na, mana asyhadu a'lamu. Lun yakini. Geai dalam makna a'lamu atayakanu wa az'anu. Maka nasib ilmu wahdah. Harus dah pahami dah yo. Baik nak beda kalau tak ber dengan tak ber. Mana asyhadu no je dah bermakna lelun saksi. Dah je dah bermakna lelun tepu, lo yakin. Sebab dum urang yakin tapi hana tem iman. Ya kan? Sebab urang kafirnya yakin kena Allah, cuma kan hana ge tem itikad Allahnya Al-Wahid. Urang musyrik yakin na Allah. Ini makna asyhadu no a'lamu tega jelaskan di dalam dengan makna atayakanu wa adhan. Lun yakin dan lun tunduk dan patuh. Idhannya tunduk. Kalau orang yakin kena Allah tapi hana tunduk. Watai ke pengakuan nilai bagi pengakuan ke tunduk. Walaupun itu maksiat. Yang lain masalah. Maksiat hanya kepada iman tu. Lama hana tak yakini pu yang tak maksiatnya hala. Yang tak yakini halanya berarti ka hukum kafir kan? Jadi makna tak saksi hana Tuhan kecuali Allah. Hanya sebatas tak ilmu, tak ketahui bahawa hana Tuhan kecuali Allah. Tak yakini dan tunduk patuh tanya. Yang mana izan. Maka tidak cukup ilmu wahdah. Tak ilmu mentang. Lun tepu, lun yakin hana Tuhan kecuali Allah. Tapi hana tunduk dan patuh. Hanya kan. Dah dalam ilmu dan tayakun min ghairi izan. Kama waqa'a li ba'dil munafikin. Kaji hansa iman. Orang munafik kan orang pelahir-lahir Islam, batin hana beriman. Karena wataikun asyhadu an la ilaha illallah, awaknya diyakini, ditipu dan diyakini mentang bahawa hana Tuhan kecuali Allah. Tapi haitim izan, haitim tunduk hati dan patuh kepada Allah. Di orang munafiknya hana sah syahadah orangnya. Maka Nabi hana perang. Nabi hana perang orang munafik, padahal Nabi geturi tah orang munafik karena habis dituduh le orang bahawa Muhammad membunuh ashabahu, sahabatnya. Sebab orang ekalan yang pengikut Nabi. Ekalan yang orang setia dengan Nabi. Pak ada pula orang biasa yang orang munafik. Allah dan Nabi kedepu tah orang munafik. Padahal je perangan, dia kena perang kena poh orang munafik je kerana memang hana meiman yang sebenarnya. Orang pede-pede iman. Malasan atau hikmat je pakah hana perintah perang masa Rasulullah karena baik je dituduh oleh orang lain bahawa Nabi Muhammad gepoh sahabat ke. Dengan tuduh oleh orang apa tak iman ni. Ngon mentang pengikut dia mentang habis. Ulang dah yang ban berusaha dalam Islam ni. Jadi nak kesan hana gak je ke fitnah. Ke abaikan orang munafik hana gepoh. Tapi iman orang hana sah. Hana sah keimanan. Maka ini makna asyhadu lun tepu, lun yakini dan lun tunduk dan patuh. Dah ada bermakna. Bahawa hana Tuhan. Apa makna hana Tuhan? Kenapa Tuhan Allah hana? Makna hana Tuhan hana yang ma'bud bihaq fil wujud. Ma'bud bihaq fil wujud berarti secara realita hana yang benar-benar disembah. Yang ma'bud ghairu haq le. Aidum yang ma'bud semua le orang di luar Islam, tapi kan ma'bud bihaq. Hana yang ma'bud bihaqqin fil wujud. Illallah kecuali Allah. Yang sifat Allah adalah al-wajibul wujud. Hai batih lakai ke hana. Kemudian al-wahid, Allah maha tunggal. Bermakna al-wahid allazi la ta'adduda lahu. Allah tidak berbilang-bilang baginya. Hana ta'addud Allah. Zat Allah hana berbilang-bilang. Fala yang kasim biwajihin, maka tidak terbagi ianya Allah dengan satu cara pun, dengan satu bentuk pun. Zat Allah hanya terbagi, zat dia terbagi. Rumah yo, dia terbagi na tamih na bintih na ala na loteng plafon hubung. Zat Allah hana inkisam, hana terbagi. Wala nadhir lahu, dan tidak ada yang sebanding baginya Allah. Menyo rumah tu nak sebanding, tajak ilang saham tang merumpok di rumah yang mirip-mirip. Adapun binatang, nah yang sebanding, zebra sebanding dengan kuda.
keba, sebanding dengan banteng. Yang lemur na yang sebanding dengan binatang-binatang lain. Mandum na yang sebanding, manusia pun na yang sebanding. Tapi menyo Allah hana nadhir, hana yang sebanding. Fala musyabahah bainahu wa baina ghairihi biwajhin. Tidak ada persamaan atau kemiripan antara Allah dan antara lainnya biwajhin dengan satu wajah pun. Tidak pada zat, tidak pada sifat dan tidak pada af'al. Al-Ghaffar lagi sifat Allah Maha mengampuni. Mana ghafarna as-sattar lidunub man aradahu min ibadihil mu'minin. Maka di makna ghafar kan gesampu dosa. Dosa yang kena dalam catatan para malaikat getup. Tinggal nak dili dosanya. Adinya makna ghafar. Maka nak kalimat dua buah na afuun na ghufranun. Allahumma innaka afuun karim yuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Beda fa'fu dengan faghfir. Ya fa'fu nya gehapus dari asal menyo ghafur atau ghufran nya ge sattar getup yang mana ghafar. Makna Ghaffar, Allah Maha menutupi bagi dosa orang yang Allah kehendaki daripada hambanya yang beriman. Maksud daripada menutupi di sini fala yudhiruha bil iqab 'alaiha. Allah tidak menampakkan dosa tersebut dengan menghukum di atasnya dosa tersebut. Di hari kiamat tengok hana hukum itu dosanya, tanya kagak pampun. Pati hana hukum pikir dulu ni hana dosa. Dah tanya nak berdosa cuma kagak tutupi dosanya oleh Allah. Kagak Ghaffar. Walam yakul qahhar badalal Ghaffar lianna ma'nal qahri ma'khud mimma qablah. Dan tidak berkata musannif al-qahhar sebagai pengganti al-Ghaffar. Mesti al-Wahidi al-qahhar bi al-Ghaffar. Sebab makna qahar Allah Maha melakukan tindakan secara paksa. Ni tengok dia nak pubut hut barang gapu kan le medun. Medun ba kecil anjut, medun ba daramil, medun ba polsek hebi pegot kerana tengok pandemi ah. Le tak medun. Ya Allah nampak medun-medun yang mana qahar. Mana al-qahar Allah bisa memaksa kehendak apa yang kehendak oleh Allah pasti terjadi. Hana tahu nak tun. Tengok le tak tun. Tun lengaje apa yang tak inginkan tengok hanten tercapai, hanten terrealisasi. Le tak medun. Ya qahar ana. Jadi yang jadi masalah ini bahkan hang pakai lafai al-qahar ke gelanto al-Ghaffar. Alasan karena makna qahri dipahami daripada ma qablah. Karena dekeun qahar, dekeun al-wahid. Allah al-wahid. Yang ini kamu faham makna qahar. Apa ketika tak yakini Allah tidak memiliki zat lain yang memiliki kemiripan dan kekuasaan sama seperti Allah, pasti hanasa dijid lawan Allah. Ya kan? Bahkan tanya hanjalan pun yang terbubut. Karena ada orang lain yang dia tanya yang bisa menghalangi but tanya. Memang ketika Allah hana zat lain yang diatur Allah, jangankan diatur sebanding Allah hana. Pasti pun yang direncanakan oleh Allah hana sahalah halangi. Jadi makna qaharnya kad bisa dipahami secara mafhum dalam kalimat al-wahid. Al-wahidnya allazi yanfaridu bizzat. Allah infirad bizzat nya mana wahid. Allah infirad bil fi'il, hana bud lain, bud urang lain yang sama lagi bud Allah. Sehingga bud urang lain mandum karena gepi ijad leh Allah, kan bud mustaqillah, bud yang terpisah. Nah, bola itu kan al-farad. Mia al-faradnya Allah infirad minal qaran. Allah hanangun, hana yang menyertai Allah. Mia al-wahid mana je Allah infirad dengan zat dan sifat dan af'al. Jadi katakan Allah al-wahid inan ka terpahami sifat qahar yang naba Allah. Jadi hana payah tulis le. Jadi dalam kaedah kan sesuatu yang ka bisa dipahami kan hana perlu disebut secara jelas. Yang enggak anggap rokun buang-buang waktu lah istilah haji. Atau yang kamu faham budak pegah lama. Pegah mentah ya atas hana bisa dapat pahami, apalagi kitab yang kita nyebutnya matan minhad, kitab ringkasan daripada kitab
Maharar. Jadi oleh musaneh ke cari upaya cara kitab dengan tulisnya berseringkah-ringkahnya. Sehingga yang bisa dipahami dalam satu kata, tidak usah disebut kata yang khusus tentang makna yang telah bisa dipahami tersebut. Maka karena Al-Qahar bisa dipahami dalam kalimat Al-Wahid, anda sebut li Al-Qahar ganto tu dengan lafaz Al-Ghaffar. Yang maksud karena makna Qahar telah dipahami pada barang sebelumnya. Karena min sya'nil wahid fi milki Al-Qahru. Sebahagian daripada keadaan atau kondisi satu zat yang tunggal dalam kepemilikannya itu Al-Qahru, memiliki kuasa. Memiliki kuasa atau qahar, pemaksaan. Dan letah maknai. Jadi orang yang wahid fi milki. Ini pasti yang diatur lega. Yang diatur lega yang kan wahid fi milki. Alam istilah tengok raja kena khun nanti tengok le orang pakon hana bulan-bulan dengan pengrod. Kan dah sebut mana? Kan diro diletak pada musyawarah. Letak pada pegahai. Yang pun maknai. Berarti tengok hana wahid, hana tunggal. Tapi Allah nak pada musyawarah Allah. Allah al-wahid tunggal. Lan Tuhan anjit le, menyala lemah. Dan bukan lemah Tuhan menyala. Karena syarat Tuhan harus umum takluk kudrah kan. Artinya kekuasaan dan kekuatan yang memiliki oleh Tuhan hanya terbatas. Menyo Tuhan na duara tak bagi sif, na Tuhan uro, na Tuhan malam, atau na Tuhan timu, na Tuhan barat. Yang berarti le Tuhan timu hana umum kudrah ganyan, hana meratai takluk kudrah ganyan terbatas. Tuhan timu kudrah ganyan wilayah timu. Tuhan barat wilayahnya wilayah barat. Bukan lagi dandim kampung neo, dandim Jatimu hanya ya caplok daerah wilayah Teming, dandim Teming hanya caplok wilayah Jatimu. Makanya Tuhan makin le makin lemah. Kan makin hayu, nyatanya manusia makin le makin kuat. Makin kompak makin kuat, makin bagah lebut. Ya Tuhan hanya sebab kalau sifat Tuhan memiliki kudrah. Kudrah Tuhan hanya dibatasi, harus meratai rata aspek benar. Menyata bagi-bagi wilayah Tuhan, berarti Tuhannya kekuasaan gaknya terbatas. Bangga terbatas, berarti Tuhan lemah. Hana kudrah, hana umum ta'aluk kudrah gaknya. Maka anjit le Tuhan mesti siro.